Onye omonto orure korwa obopresident ochire mpaka bono obochumbe nsa, oroche nanyare omochumbe ororo? Tari borimo obisi yarosigwe, naende goeta goeta oroseire abachifu bande tai inche bweka aroseire. Oyio ogoteba ng'a terarosigwe, na oborimo agoteba, obisi yarosigwe, naende nabeire gingotumia korwa omwaka oria. Aaria ase oria achiete, ekero elocation eye yabete divided, nari natwanyorete chief tabwati office, tokanyora akomboete office. Ekero tware goeta amang'ana ya ebursary, omweshimiwa akamopromise ng'a madam goika amoroserie office. Igo naki rero twachire iga iga, torore ng'a obomaene office eye nero gose teiyo. Inche igo buna office ya CDF nachire aa go clarify, eproject nere eye ya ya 1.2 naende moyo ere. Naende nebwate omochifu ororo, sukuru nere ekorokwa Kenyoro Primary School, ase atebete echio egocost 1.8 million. 1.8 million echio eria ere eight door, eight door echio eria twanyorete esukuru ebwate oboremo oboke equarter an acre. Tokarora ng'a ribaga tokorosia chichoo ecompound engima, tiga torosie echoo ere double, abamura bagotumia korwa motwe na abaiseke korwa magega. Ekagera tokanyerema buna esafety tank. Toigasibwa chichuma korwa inse, naende iga aria nase asare eclay soil. Igo bono omwana oria ogokwana tamanyeti nonya na eki agokwana. Iga nare gosaba abanasiasa bachire bakoboria chikura, ekero okoboria chikura teba obomaene. Kominyoka ase chiproject ntomaete botambe PR yaye na okominyoka ase chiproject chia omobunge akorire gose president, okaga ng'a narangerigwe aegwe chibesa, gento eki nkeiyo borabu. Chibesa echi ataete korinyora korwa ase omweshimiwa Patrick Osero, tiga chikore eproject. Omochumba ore obisi natwagachera esukuru Egunya Geita Primary, natoretera amabati akaonchora ebirasi bionsi pi, na ekerasi kiarenge nse, nakero kiagacha agatwagachera, ekio rero abana bagokora ki? Bagosoma. Igo ndoche na nagendete emeremo ere emiya sana, akotingi inche buna ande omwaka bwa ekenyoro ekio. Inche nare komosaba, enchera agenderete gotara, tiga atare buya, intwe ntori komokania, lakini tiga arue obomaene ng'a egasi negendereire. Naende amang'ana ye chikura karaike, Osero ase taiyo akoira project bwoye, Osero chiproject chionsi pi noo agotiga econstituency. Nere aria ase arenge, natebete na obopresident akoboria, akaigora epi epay bill, akabekerwa chibesa, nachi echi bono agotarera. Intwe ntotagete komokania, mwaroche okominyoka riria chiproject chia president goeta goeta goeta.